Журналистердің кәсіби мерекесі күні Евразия ұлттық университетінде хабар агенттігінің кабинеті ашылды. Шараға танымал журналистермен қатар парламент депутаттары, оқытушылар қатысты. Салтанатты жиында агенттік басшылығы бұл кабинеттің қалама қарымды тілшілерді дайындаудағы орны ерекше болатынын атап өтті. Себебі мұнда жаңа оқу жылынан бастап хабар ұжымы студенттерге дәріс оқып, шеберлік сағаттарын өткізіп тұрады. Бір сөзбен айтқанда, бұл кабинет шығармашылық зертханаға айналмақ, дейді қос тарап. Бұдан бөлек университет ұжымы республикалық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін кәсіби мерекемен құттықтап марапаттады.